Horlamanın 4 ana nedeni var. 4'ten herhangi birisinin oluşması nedeniyle. Birinci neden dil ve boğazdaki kasların normal tonusunu kaybetmesi. İkinci neden boğazdaki organların normal dokuların normalden büyük olması, geniz etin büyük olması, tonsillerin büyük olması horlamaya neden olur. Üçüncü neden dilin ve yumuşak damağın uzun ve sarkık olması. O da yatınca geriye doğru baskı oluşturur ve horlamaya neden olur. En son neden de burunda tıkanıklığı. Burun tıkanıklı olunca nefes alınca vakum etkisi yaratır. Vakum etkisiyle birlikte boğaz tıkanır. Boğazda bağlı horlama neden olur. Horlama bir semptomdur, bir hastalık değildir. Onun için horlamayı sadece tedavi etmek yanlış bir şeydir. Horlamaya neden olan hastalığı ortadan kaldırmanız gerekiyor. Tedaviden sonra horlama tekrarlayabilir. Nedenler tekrar ortaya çıkabilirse, geniz etinde büyüme olursa, işte tonsiller tekrar büyürse, tekrar kilo alırsanız, horlamanın en büyük nedeni pareksin yumuşak dokuların daralması. Kilo aldıkça oradaki alan daha da daralır, ortaya çıkar. Onun için tekrarlama şansı tabii ki var.